Merheba embazênî. Merheba. Ez û Melek ma şima rê ra ra yew estanika direket. Melek, ti ma rê kamik estanik wana? Ez şima rê vilik wana. Ha, estanika vilik ma rê wana. Melek ma rê yew surprîzî hedre kerdo. Seba surprîzî ca vindik. Nê? Ma wazenê şima weşî bê. Seba şima ma eno wa ca weşî veynenê, vîdeo kaş kenê, ma wanê çimê şima zî weşî veyno. Goşê şima zaten estanika Melek rê weşî veynenê, nê? Ez şona şima goş Melek senê, bê xeyalan zî memanê. Hadi Melek. Ya kuldu kuldu maza, içem içem xaça, elo qotik pirviça, şemşo qotik ra paza. Înke ez bî goşik estanikan sernî. Yew ca esto, yew ca çinî yo. Yew ku zaf dîrî yo. Wera yew cenî û yew comêrd di gedeyên benî. Yew lac yew keyna ya. Lac şon xebetêno, keyna zî kerde kerde nişna vinda. Şona teber meşê xwu derîyete weya roşo. Şona hewnêna yew vilika zaf rind a orteyê derî de. Hewnêna başlay bermî kena. Vuna ez zewecîn, yew gedên ben, ew yanî na vilik veynen derîyete. Şon dekon amî û fetesên. Dona çaqan xwu rê başlay bermî kena. Bermeno, bermeno, bîn çimûnê sîya ben. Hînî gelê zemo şono, may meraq kena. Vuna may na keyna şî seke. Şona ke ho bermena mehf bîya, hinduk bermaya. Vuna keynam, keynam, ti çi bermena? Vuna aney, aney, ez zewecîn, yew gedên ben, yenî na wet, na vilik veyne, şon dekon bîyo fetesên miren. Ma ez dona çaqur, vuna tornên beno, tornên beno, şon dekon amî fetesên. Yo ez dona çaqur, baş de bermî kena, bermena û bermena. Biewnîno ne may o ne keyna, orte çew çinî yo. Şono ew wîrdî yo bermên. Serê xwu daw yewno ser, aya bermên, aya bermên. Vun şima çir bermenî? Vun bew bew, keynay ma gedeyay ben, şon yenî na wet, ew hînî na vilik veynen fetesên amîyon de. Pîs don çaqoro. Vun tornên ben yen mireno. Tornên ben miren. Heme serê xwu don yewno ser bermên. Bira şon keye, çew keye çinî. Şon cîrononê xwu ra vun în sera şî, vun şî derîyet, kom şin yûme, kom şin yûme. Gede meraq kerd. Şono eg heme ra bermenî, çimîn sîya bi, hinduk bermen, mehf kerdo xwu. Gede meraq kerd. Vun şima çi bermenî? Vunî gede way tu ben yen wita fetesên miren. Vun şima gîc sebî. Hema orte zewac çinî yo, gede çinî yo, şima vun merd. Dono piro heme îrin kuên. Vun heqa şima ya gêcêr hîrina teno veyno. Ew ina qali vono şû. Şono, şono, yew lacek û yew cenî mêrdeyê tira vono, e riwen wera dilav di rone, rocê Remezon ome, ma wenî. Ew hîna lacek şon xebetên. Îndî ma zî şono, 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 ay cenîyet, berîyay ver şono. Cenî şono ay gedîyet vuna ti kura ra amey? Vun ez a dinya ra amo. Cenî vuna a dinya d ey ma zî yew bi, ay çinî ome? Vun ey perey çinî, ey mi perey bi ez omo. Ew cenî demek ki to gênc a. Ew vuna, e to pero don to, pekî bidey ma wa yüz bir. Vun zaten ez omo pero dey ben. Vun cenî tira vuna nomey tu çi yo? Vun nomey mi Remezon o. Ew gina riwen iz dona bide, vuna he he, mêrdey van riwen Remezon ma bide. Riwen xwu iz gin şun. Deken yew dar mîyo limnen weş weş, viliko mîyon vun wa çew nêveyno. Ew vun eko ma yewna gin ben. Ew ay lacek iz şon keye, vuno cenîya xwu ra vuno, cenîya ey tira vuna çi yo? Vuna yew lacek ome a dinya ra, mi riwenê da bide şi. Lacek weyşen qatira xwu, vun yew di hîrê çîyer şun, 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 şun. Ay lacek veyne. Lacek ra vun cay to tar çew di şi? Vun e, mi dî dî. Vun witar qayme şi. Lacek vuno tem şono, gedey ederney vun vindi vindi. Ti pê qatir nîşuta çi. Heton yew çinê ben nêbeno. Ma yewna gede awin. Wa ma wayir qatir bên. O ay gede zî gên erd pê dest xo kenen, kenen, kenen û gên ay vîşrayûn cidî, ay qatirî, ay çimê xo gên ben deken yew dere. O hînî da citêr şono ay gede boreno. Vuno emo hawar, erwar şi, în vîşray şî, erwar şi, vîşray şî. O ay bî zî ay qot ra baren. Vuno emo hawar, gede şi, ceynî şi, qatir şi, vîşra şi, başley bermî keno. O ay gede